cik ngasan rokok sebatang. Raksasa ketinggalan rantang, cik minta rokok satu batang. Cewek cantik sangat menggoda. Cik atuh hayang rokok ulah sok penta-penta. Cewek cantik sangat menggoda, cik aku pengen rokok jangan minta-minta. Wait, mantap coy. Beli topi ke pasar Ciparai, topi-topi di Cilacap. Wayah kieu ngeunah nang ngopi, bari udut samsai mantap, bray. Beli kopi ke pasar Ciparai sampai di Cilacap. Oh ya gini enaknya ngopi sampai udut bray. Murek belut di sawah wantur. Korek hayang udut nginjem we ka batur. Urak belut di sawah wantur, gak ada korek pengen udut pinjam we ke batur. Meuli lontong kawi di Ten Maeha. Longsok po lontong, lamun udut masih keneh punta-penta. Membeli lontong kari di Mbak Eha, jangan suka lontong kalau udut masih minta-minta. Si Uda aja menurut katinggang galon, tong sok loba gaya, lamun udut menang kasbon. Si udah jangan udut ketinggang galon, jangan banyak gaya kalau udut masih kasbon. Sambal cabai pakai merica. Cik atau bebel kali-kali mah udut teh mere entong punta-penta. Sambal cabai pakai merica, cik atau bobol kali-kali mah udut teh jangan minta-minta. Kemem. Kalau aja angkatan udut dulu dah mampu meren kawan. Buru-buru sama kata udut dulu dong, gak mampu atau kawan. Ikan hiu makan baut. Hei kawan, hayu uang udut. Siap udut. Ikan hiu makan baut, hei kawan yuk kita udut. Lutung ka sarung ditewa ku Prabu Patun Sodikin. Asia mulung kuntung dasar orang miskin. Asia tolong aing tengah rokok oge. Lutung kasarung ditangkap Prabu Patun Sodikin. Hei lu pemulung kuntung dasar orang kismin. Beli baju koko ke Meksiko. Hayang ngarokok eueuh kempa ewe ngabako. Beli baju koko ke Meksiko, pengen ngerokok gak ada biarin we bako. Solo yang kapal udara. Hayang udut melitara. Selayang kapal udara, pengen udut membeli kagak. Suroko Menteri Penerangan. Hayang ngarokok meuli we sorangan. Saudaraku mati penerangan, pengen ngerokok beli we sorangan. Sendiri. Mang Koko Bapak Nasi Gilang jeung Neng Cindy. Lamun mawa motor tong bari ngarokok bisa ditilang ku polisi. Om Koko bapaknya si Gilang dan Neng Cindy, kalau bawa motor jangan sambil ngerokok nanti ditilang polisi. Mang Oko orang Cilamek Kidul. Mang ulah ngarokok wae, efeknya bisi ngetul. Sia ngadul. Om Koko orang Cilamek Kidul, om jangan banyak ngerokok, efeknya nanti ngedul, malas. Sedrai. Mang Oko tukang main gaple. Mang tong ngarokok wae efeknya bisi pae. Om Koko tukang main gaple, om jangan banyak ngerokok, efeknya bisi pae, mati. Meuli baju koko ke Meksiko. Aing tinggal di Simpati. Acan. Salah, Bray, salah. Bisa. Nyawa kanyut. Baru bisa. Nopo itu nyawa kanyut tadi alasan kanyut sih ada saya. Kemen. Tagore Itu. ada.
Salah perisa. Ukurannya salah. Selalu